Ur soner, Alain-Pierre Guéguin, Lannig Penn-ar-Pont a veze graet anezhañ neuze, hennezh a oa o vevañ e Penn-ar-Pont, setu aes da gompren, e Pont-'n-Abad, soner mil-vrudet. Hag an enrolladenn-se eo enrolladenn koshañ neuze ur soner, soner un talabarder. Setu un dra prisius eo peogwir e c'heller klevet ar mod o doa ar Vretoned da seniñ bombard d'ar c'houlz-se. Hag hop, c'hellomp selaou un tammig bihan, pelec'h eo bet lakaet tonioù bombard. Hag ober a ra peger war ur roll-kouarn ne c'heller enrolliñ nemet div pe teir vunutenn d'ar muiañ, div vunutenn hanter zoken. Setu Lannig Penn-ar-Pont a klask silañ Aze dindan div vunutenn an holl fin un tammig tout an tonioù brudetañ a veze sonet gantañ, setu un doare medley a vefe graet an dra-se hirio kwa. Joué par Guéguin de Pont-l'Abbé, sonneur de bombarde. Hag un ton all a zo. Qui voudrait voir la mer? Ah non, amañ e oa. An hini gozh eo. An hini gozh ha setu a zo skrivet an an hini gozh gant gant Léon gant Léon Azoulay. Setu hag an hini diwezhañ a oa bet enrollet gant Léon Azoulay. Oa ket bet enrollet e 90 neuze, met 92. Ur ganerez a chom dianv.